naising tongma. Sal tini kha kamani kiphil kha naising tongma. Sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wngmanyani. Hayung gurumuru jora sak selai phuru. Hayung gurumuru jora sak selai phuru. Achai kha bosongo nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Kiphil kha naising tongma. Sal tini kha kamani. Mwkhang kwrwi kha, bumung kwrwi kha, tong gwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwi kha, bumung kwrwi kha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Bosong kotorima nwng phunuk langnai, phunuk langnai, phunuk langnai, phunuk langnai. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra Bir Bikram Manikya long live! Long live, long live! 117 Achaima Sal long live! Long live, long live! 117 Achaima Sal long live! Long live, long live! Bubagrani 117tomo Achaima Sal long live! Long live, long live! Bubagra Bir Bikram long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! 117tomo Achaima Sal ki! Jai! 117tomo Achaima Sal ki! Jai! Mo Father of Tripura ebong Architect of the Tripura, tei Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 117 achaimani sal haste rwgwi kaham rwgwi khai palaiwi tongo. Mo achaimani salno palaimani lokhono wngkha chini dynasty ni laibuma Tripura haste tai ha kotor Bharoto bo jotono live khe tongthung. Tabuk phainai chini chwrairok, siklairok mo life history no bongni knowledge o tonwi Tripura ni history no logi twiwi bwskango chobao nokhornani bagwi mo kaisa wngkha. Bono only king, educationist. He is the first king. He visited Europe and America in 1931 to 1939. Boni pore tabuk Agartala ni je structure, abo Bubagrani planning, Mo amolo no oro chini Buddha mondir swnamjago, thurukcharokni bagwi mosjid swnamjago, Christian community ni bagwi chini o tabuk Arunodoi Nogorni wngkha swnamjago. Mo rajano jotoni sei lekha pora agukjak gyan buddhi o. Kaje chwng bini laibumano Tripura hasteni chini lukurokno sirinani bagwino joto NGOs, political party jotono kaham jodi khai palai tongo. Ang tini hasteni joto takhuk kaham bukhuk kaham tongo, belai khe kha kaham yapharo laibumano mwthangwi narwkna mwnwi. Hambaikha hayungni hani bwsarok jotono tini Maharaja chini adunik rupukar, Tripurani adunik rupukar Maharaja Bir Bikram achaima salni 117tomo pungma salo norokno kha kaham tei hamjakma chibai yapharo chini ADC prosason, chini Tipra Motha, chini oro Khumulwngni Tipra Mothani phaising twibo chwng jotono kha kaham hamjakmung tei chubai yapharo. Tini tam bagwi chwng palai tong, tini haste gwnangwino, hayung gwnangwino o bubagrani achaima sal tang bagwi palai tongmani norok jotono saimano bubagra 39 bosoro se thwi thangjajago. Bubagra 1923 bosor bo singhasono achogo, 1947 bosoro bo thwi thangjajago. Matro kisisa jorani bisingono Europe hindi, America hindi guriwi Tripurano world ni kubuni haktor jotoni sei chasajak haktor hai khe khainani uansugwi kaham ogli swnamnani, rwng kaham swnamnani, tongmung kaham swnamnani, abo simi buya tabuk chini je ADC chwng chini ha 7000 borgo kilometer je ha ADC ni bo 1940 bisio no bo uansugo ayang narni tokma kosomni bwsarok phaikha khe o hani bwsarok o ani Tiprasarok tongna kwrwi wngano chana kwrwi wngano borokni bagwi ha khathi kwrangma thangnai hinwi bo o ha khathi kwrang thangmani chini tini o ADC. Aphuru se naidi nwng o London o se thangwi chini Maharaja ni rang bai se a jaga o Hindu mondir protista khainai chini bubagra Bir Bikram se. Aphuru se MBB college, aphuru se Tiprasa rokno bo sponsor khai doctor poriri tongo. Boni sponsor bai no Doctor Nilmoni Debbarma doctor wngwi chini oro Tiprasa ni puila doctor wngwi porwi phaikha. Bwrwi rokni bagwi hostel swrwngjaknai o phai khai kwbangma samung bwtang khai kwlang thangmani MBB college, airport norok nugwi tongkha na. Aboni bagwino bo kwthang tongkhe chini laibuma tamo wngkhamo, Tiprasa rokni laibuma tamo wngkhamo, abo chini bagwi abo imang se wng thangsu bo kwmama bai. Abagwi bo wngkha chini lama, bo wngkha chwngno lama phunuknai, bo wngkha chwngno phwrwngnai, boni phunukjak lama twi chwng himlainani naharwino tabukni bubagra bai chwng thansa wngwi chini o boni naharmungno supungnani bagwi chwng tini jotono o bubagrano borom rwui muito khaiwi chwng tini jotono o hani bwsarok khulumung yapharlai tongo. Ani pore ani MDC bobo kisa kok narwkthun, hambai. Hambai. Tripura hasteni jotto Tripura hao tongnai chini bororokno jotono kha kaham hamjakmung yapharo. Chwng tini oro Khumulwng amchaini chini Maharaj Bir Bikram Manikya ni bini mangthong o bwskango chwng kuthum laijak. Ani logi tongo chini borom gwnang EM, chini ADC haphangni borom gwnang Komol Koloi, ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini, tei ex EM borom gwnang Romni Debbarma. Obo hai khe chini oro zonal chairman tei chini TWF ni president tei sub zonal ni chini chairman borom gwnang Santunu. Obo hai khe chwng jotto mililaiwi chini oro borom gwnang Prakash, Sudhir tei Dulal, obo hai khe chwng jotto mililaiwi no chwng oro tini kaisa Khumulwng amchaio chwng Maharaj ni statue o chwng khum boklaiwi tei bini oro khum bwtang kanlai tonglai. Tamoni bagwi hinkhe chwng sai mano, chwng je Tripura hao BJP tei Tipra Motha IPFT ni government alliance wngmani pore chwng jotono sai mano je kaisa o salo chwng agi kunu suti ghosona khaijakya, tabuk chwng suti ghosona khaijakha. Omono rwksai sara Tripura ni joto office tini o Maharaj achaima salni bagwi, Maharaj ni je achaima salno rwksawi chwng jotono office rok bon khlaimani chwng nukjakha. Oboni bagwino chwng Maharaj ni background chini borok mwnang EM Komol Koloi je sai thangkha, obo chwng sabaiya. Chwng je aswk jorao o Maharaj no, Maharaj Bir Bikram no chwng khibi, chwngno khibi kwlang thangkha. Bini samung je bo kwlang thangmani, bini tangbai bara samungno tangnani bagwi tabuk chini abukjak chini tabukni bortomani chini je paithakni raja chini borok mwnang Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bobo abukjak. Muitu ma khlai biyo Maharaj Bir Bikram thwimani achaima salno rwksawi chwng tini chini bubagrano muitu ma khaio. Boni bagwi je Maharaj Bir Bikram Manikya jeta samung tang kwlangmani Tripura ba hai khe Tripura no je chwngsacha khlainani bagwi phatar haste bai kwbangma thai, desh bai bo jogajog khlaiwi o je bini je samung khlaimani aboni bagwi aphuru sirijak kaisa adunik rupokar hwnwi chwng je Maharaj no chwng sinijak, boni bagwi je bini samung rokno rwksawi no chwng tini chini tabuk paithakni raja chini Maharaj samung tangnani chaitugwi tongmani. Boni bagwi tini hai salo chwng kha khamo, tamni bagwi hinkhe omo hai aswk khe sinai, aswk khe mane advance uansuk mannai, bini uansukmani thai bai se chwng tak ADC hinwi manwi tongmarok, oborokno je uansukmung kwlangwi thanai, bini mungno chwng sachini sawi khuchini khui khubaiya, tongsini mane bini mungno lobsini lobwi lobbaiya, boni bagwi je chwngno je khlainani bagwi uansuk kwlangmani, obono chwng kunu dino pogwi thanani kok ya. Boni bagwi omo jonom jonom chini je to Tripura ha tongsak, obo continue bini mungwi obo palaijak thangnai. Chwng sudu chwng Tipra simi palai oro tabuk buini bosongni borok bai tabuk bini no sawi ma tongo, bini kokthairokno sawi ma tongo. Boni bagwi chwng tini ADC haphangni uansukmung bai chwng oro je local jara tongnairok chwng omo hai khe chwng tini bini oro khum boklai ma tongo, bini achaima salno chwng khatung khaja khe palito khlai, palai ma tonglaio. Tamoni bagwi hwnkhe bo hai khoroksa sinijak kuknai, sijak kuknai Tripura hasteo ekhe, oboni swkang tei kebo jonmo se naya hwnwi sangmano. Bini je aswk khe samung khlaimano bolai sini bolai bini je uansukmung kwrwngmani chwng tabuk je tongthaio tong tongmani o bebakni bini uansukmung. Boni bagwi kwlang thangjak chwng oro jotto saimano chini oro to, chini Nirmohol rok, hai khe chwng oro bini amalo no chwng je o jaga o, Hindu, Christian joto no bo thai rwma rok chwng sai mano. Chini oro, tamo khai khe bo, chwng thuruksa rok no bo thai rwkha, Gedu Miya Masjid khlai mani, Catholic no bo chwng Mariam Nogoro nukha je bo Christian rok no bo rwmani, o bai khe mane Hindu rok no bo Buddha mondir kunu dhormo no basa basi khlai mani bo aswk khe o Tripura ni bagwi o je o borok rok tamo wngnai aswk swkang ni swkang bo uansuk khlai kwlang mani bagwi. Bini je samung tanglamano muitu khlaina bini achaima salno bo hai borok khoroksa o Tripura haste omo hai khe achai mani abo chini belai bhagyoban. Phiya ba tabukni paithak chini raja obono rwksawi je samung tongna bono no chwng logi rwlainai. Tini Maharaj Bir Bikram Manikya je chini thwi thangmani pore bo chini je bini achaima sal birthday ni bisingtwi chwng Maharaj Pradyot Kishore Manikya no bo logi rwlainai hinwi jotono baksa thansa wngdi hinwi swknang swkang jotono hambai khulumbai kha. Bubagra long live, Bubagra ayuk logwi tongthok. Hambai.